Shoes si Clay Clay? Sis. Oh, no. Oh, palo mo daw. Ikaw daw. Aro, amo. No. Aro. Oh, ano daw sounds ng dog? Ano daw sabi ng dog? O, yung cow? O, yung cat? Meow. O, yung horse? Me. O, yung frog? Piak. Kokak. Kokak. Aro, andyan na si Auntie Jaja. Aro, suot mo na daw. Dali, dali, balik mo na, balik mo na. Aro, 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 aro. Sis. Shoes. Oh, ano daw color nito? Yan. Pink. Pink. O, ito, suot ni Mama. Ito. Short. Black. Back. O, ito. Ano pa balungan niya?